lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapu kani pagayam tayo ang naglingad itinagan a Freddy. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, jak amo nurumbang wano saan nga istoryaan ti madi an aramidak iti kalabas. Kababain man ngem amok apakaadawan daytoy iti adal nang runa kadagiti padak an naasawaanan. May mayatan at ti aramid ko amismo ti inak istoryaan ngam ti aramid ti sabali a tao. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. I love you, bakit? Yak tumauma amang ipalbalikas iti dayta. Ay ayaten ka unay-unay, Sylvia. Ay ayatan ka matunay, Freddy. Sapay lang ko ma. Tadi ka to agbaliw iti kastaki na lailom kanya. Saan to apulos? Si kalaang ti babae anakariknak iti kastoy. Ikarik asikan ti mauding ayatak. Agyaman ak numatakdaram day takarim kanyak, Freddy. Kat ipasiguradok matkan ka. Ajak ton agayat pa iti sabali. Si kalang tagtagikwa iti puso kan ayat ko. Ay ayatan kanto iti agnanayon, lakay. Agyamanak, bakit? I love you so much. I love you too, lakay. Mapanakon, bakit? Wen lakay, agan anat kay iti panagmanehom, ha? Wen, bakit? Awan rumbang nga pagdanagam. Kabailak ti bagik. Ala, mapan ka nga rudan, tapno makaado ka. Wen, Agawid ka inton aldaw, tagluto ak iti naimas a pangaldawan tala kay. Wen, bakit? O sige, mapanakon. Rapiin, ngamadda ka pa'y lang dito'y balkon. Umunig kan, tadi kakat malamiisan. Sana bali ta na sa papay matnanang. Umunog ak to inton madamdama. Urayak labiit ni Freddy. Sikati makam mo, anak ko. Angam ne, di mo kumaunay ti agpuy-puy at wan. Makapadakas kan kadayta, nang runak at masikog ka. Wen nanang, sanak matkit di akanayon nga agpuyat. No kastoy lang ang marabyan ni Freddy. Jak mat ngamin makaturog, aging gajak mapasangpat ti asawa. Sige, tagawid akmatan. Sigurado nga urayan nakmatan ni tatang niyo. Urayom nga rodan ni Freddy, nalabit apaawidan day jay. Ay na, nagpintasan to'y anak ko. Kaing ingas unay ti inay ayat ko nga inana. Ay na, nakayayat to'y anak ta, bakit? Nakalukluk magnyobi. Wen nga rod lakay. Kat kasano daytan. Adan anak ta, Freddy. Manayunan ng ti responsibilidad mo iti pamilyam. Sana parikot day ta, bakit? Dubliek tag trabaho. Tapno adda pang biyag ko kada kayo kini baby. Agyaman anak lakay. Talaga nagasatak. Takaskan ka tinagbalin nga asawak. Malaksid anataar. Nagagat kan. Nakasingsing patpay. Ha? Unay daytan apa nang idayaw mo kanya. Bakit? Katput naman. Dagita ti makagapon no apay ana inlawak kan ka. Mala, agpapigsa kang harudadagos. Iti kasta, makabukol tamanan iti may kadwa. Ay, kunya. Joke. Mabit lang Tamang gauak iti kanam. Bakit? Sige man lakay. Mabisinak mat ngagpayson. Inlutuan ka iti paborito masidaan. Mangan ka amangan. Iti kasta, agsubli adagos ti pigsam. Intagasan kayo itikan kan karne asidayo nanang. O adtoy, at dapay prutas kan natang. Ay, wow! Nagimasan.
Ikan karne ko naman. Wen ananang, nagpalengkeak ngamin. Iso ngayon lang ang kayo kinitatang iti sidaan nyo. Agyaman nak barok. Talaga nakasingsingput ka amanukang. Ay na, nagtaktak ka pa ilaang Freddy. Nakababainan ka. Dandani inal daw mutan nga idagasan na kami iti sidaan may barok. Awan anyaman na nanang, napatag kayo ngamin kanyak. Iso ano anya ti ipapaay ko iti pamilya. Ipaay ko matan kada kayo. Banag apagyamanan mi unay barok. Sapay kumatag na nayon ti kasta kinasayaat mo amanukang. Di kanto kumaagbalbali, Freddy barok. Di kay madanagan nanang. Saan to ang mapasamak dayta? Langak-laeng tagbaliw. Ta siyempre, lumakayak to maten. Ngam ipasigurado kada kayo. Asaan to nga agbaliw ti ugalik nanang. Agtali na idtulat ta ti kinasingpet ko amanugang yo. Sa dino tayan ti asawam, anak ko. Aday ti silid mi tatang, nakaturog pa ilaan. Napuyatan nga min ang nagbiyahe edi rabii. Kasta ka de. Mala. Bay ampay laeng nga roda maturog. Di mon singain. Tapno makain na. Apay kumaya tatang, ada ka di ibaga wano iparamid yo ken kuana? Ay, awan matkit de. Kaya't ko laeng kumakaistorya. Naibaga nga mininanang mau. Anang inagas man ka naon iti sedaan mi itay agsapa. Ay wan tatang, isumat ti kinunana itay simmangpet. Manmanaw ti kaskin ni Freddy nga asawa anak ko. Malaksid nga wan bisyo na. Responsable pa'y nga amakan asawa. Saan lang nga dayta? Nagagit lang arudain na singpet pa'y. Wan tatang, banag apagyamyamanak unay iti Diyos. Ngamin, pinaraboran nak iti asawa akas ka ni Freddy. Wala. Saan pa yan na-emote? Kasjay ati manugang. Iso asika Silvia. Asika sumat di asawam. No kasjay asumangpay. Idasaram mo tinadagos iti kanan. Wano merienda na. Wano saan? Itimplam iti kape. Kasjay. Wan tatang, kasta talaga ti ar-aramidet. Apay no gumatang kamat iti cellphone mo, lakay. Ha? Ay na, saanin bakit? Nangina. Ken maysa, gastos laang dayta. Imbes nga igatang ko iti cellphone, igulpik laangan nga igatang iti diaper ken gatas ti anak ta. Adamat dagitay nalalaka a cellphone, lakay. Gumatang ka, tapno adamat pang kontakak ken ka, ah? Nang runa no kas dyan nga agbiyahe ka. Saanin ko naktumet? Sana bale, taon time mati panagawid ko dito'y balay. Awan na rin ba nga pagdanagam kanyak, bakit? Nasaysaya at matlaang ano at damat cellphone mo. Saan mat ngay daw-dawat? Ang magkasanon ngay no at da emergency. Iso amay mayat matlaang no gumatang ka. Adumat itan tinala ka cellphone? Sige. Mga alak to inton adda nawadwad a kwartak, bakit? Numabinsan, husto laeng met nga oray awan day ta cellphone. Sulisog laeng ngamin day ta a cellphone anak ko. Ha? Ni, pagkunaan nyo mat asulisog ti cellphone, nanang? Wan ta sulisog iti chicks. Ah? Ni nanang talaga? Kita man jay manugang Damari, Florida. Cellphone met ka tinagam amwan da iti kabit na. Apoon tinagsinaan da nga agasawa. Ah? Depende mat siguro daytan iti tao nga agaramat iti cellphone, nanang. Saan mat ngamin nga gusar iti cellphone kat may lawan? Ken maysa, nasingpat ti asawa. Amok adi nang tumaaramid ti pampanunutan yo. Nakasukat ka matlakay? Wen,
Agbiyahe a kita. Tay supay ti mapasadaak. Padasak man ti agbiyahe iti rabi. Anya, di kat awanan ti inanamno kas talakay. Ay kat anyang arod ngay. Agano sa ta sa anak mo't anagpadi, bakit? Ay na, di mo kumamat abuswan ti bagim lakay. Agina na kamat, sana puro trabaho. Masapo lang makaurnong taadagos, bakit? Tani, saan tayo nga mo ti mapasama kadagiti sumarsaro nga aldaw? Ang lakay. Bakit? Masapul nga agkagatak. Tibirok ko iti aldaw, iso ti gastusan tayo para iti inaldaw. Ti matbirok ko iti rabi, iso ti idulin ko. Tapno at damat savings ta. Ay na, an-anuam ti ado a kwartano ag sakit kan tumatan, Freddy. Bye-bye anak ka din, bakit? Di ka madanagan. Ta kompleto akmet iti vitamina. Kano talaga adyak ka ba lang tagbiyahe? Aginana ak tumatlaang. Agyaman na, Freddy, honey. Kamaudyanan na. Makadun na kamatlaangan iti agpat-pat na. Katuan Di mat inbagakan ka nga amin akid dawam kat ipay ko. No, lakid di ka ba alak? Sa wakas. Kukwa na ka ti asawam iti aldaw. Iso ako kwa kamat iti rabi, honey. Wana, ad-ado pa'y ti oras ko kan ka ngam iti asawak. Ngamin, agpasada kiti aldaw. Agkita kami laang numapanak mangaldaw iti balay. Impambar ko laang agpasada ak iti rabii nga uray saan met. Sana bali taitad ko ti masapulam ko maiti rabi. Dakdak kalpay ngam ti mapasadaam ko ma. Una, ba nagapagyamanak unay, honey? Tapno adda mayawat mo iti asawam. Ket saan nanto amadlaw nga adda gaya man aramidam a milagro. Kasano daytan, di kat awanan ti inanam, no kasta pati rabi ikat agbibiyahe ka iti taksi baro. Kapilitan akastaan nanang. Angam talaga akasta no kaya't mo aguminawa ti pamilyam. Ay kat agina nakalatamot Narigat met no abuswam ti bagem barok. Aguray ka. Kasla lumukluk magkamad. Saan amadlaw amapuypuyatan ka? Kasla pimintas paikit diti pambagem. Ay, kuha nanang. Ada nga rin ti mangipagbaga ahiyang ko kano ti agpuyat. Agbit vitamina ak ngamin nanang. Kompleto ak iti vitamina. Isu siguro ako nayo alumuklok magak. At to'y tinapasada ak itinagmalam, bakit? Manungay da ito'y lakay? Ay, jak binilang bakit? Sikan ti mang bilang. Jakon itid ti mapaspasada ak iti rabii. Ta isuday jayan ti savings ta. Una, nga makailaslasin akmatlaang iti savings ta, iti matmat gadam iti aldaw. Iso nga oray di kan agpasada iti rabii. Tani, awanan inanam lakay. Napigsa ak pa'y bakit? Iso nga awan rumba nga pagdanagan. Napigsa ka pa'y ita, takaububing ang paylaang. Angam kasanunton, no maurnungan ka iti puyat kan banog. Adan tulat taal daw nga surrender ti bagim, Freddy. Unay lagi din ay ato'y asawak. Di ka kadi agdanag. Kas makita mo ito. Napigsaak. Mayat ti pamagik. Sa anak to nga agsakit. Bakit? Agyaman na, tadakan honey. Na-receive mo ka dito yung text ko kan. Wen. At to'y ti pagpagatang mo akayat mo akanan. Agyaman na honey. Imbang, tasaan ani bakit mo tinakabasa iti text ko? Saan? Tatunggal agawid ak.
I-silent ko ti cellphone ko. Kat, kasano no ag-text when no umawag akan ka? Kasano amangag mo no kunam naka-silent mo ti cellphone mo? Siyempre, naka-vibrate. Apay, kapoy? Talaga awais ka, Freddy. Siyempre siyak pa iti ko nam. Ayun gayam, gimatang akong iti motorsiklom, Freddy. Wow! Agpaiso, honey? Wen, ato iti susi. Ha? Oh. Thank you so much, honey. Kamaudyanan na. Adan usarak nga umay dito'y dagos mo. Narigat nga minuti taksya ka na yung titugot ko kahit. Ang mga nod na makakita di taruar, anak ka park. Kahit idanon da iti asawa. Awan anyaman na, honey. Kotse ko matigatangak. Ang kimurang ngamin ti budget. Diyak pa'y nakasingir iti pautang ko. Isong sampay laang ti motorsiklo, Wen, honey. May mayat madlaan da ito eh. Tanala ka nga iluslusot ng runa no kasya traffic. O ala, umay katamapantay di kusina. Nangisagana ak iti pangrabyanta, honey. Aldawan, ngam di ka pa'y mat nakarubwat. Apay, di ka agbiyahe italakay? Saan pa'y bakit? Ipan ko pa'y man ni shop di taxi. Apay, ano tilugan mo? Medyo nalokay nga rin ti preno na. Kanadagon uni iti sirok. Iso ama-amakak amang ibiyahe. Katipan mo pa'y laan nga ro di shop Gusto matkit di, tapno makain na nakamat lakay. Wen, ipan kon to inton madamdama. Barang may isang bot aging gainton malam. Tapno makapasada ak matlaang inton rabi. Hello, honey? Hello, mga anyang oras kang aggaray, honey. Madamdama basit. Rush hour nga minita. Panagawid. Iso asigurado nga ato ti pasero. Apay ka di? Kasangay nga minti may sa ako, Marek. Agpaituludak ko mabiit ije balay da, honey. Oo, sige. Awagan na kapaman ang makarubwat ka. Ta itulod ka iti papanam, honey. Awagan kanto nga ro at inton madamdama. Agdi ko sang labiit. Sige. Urayak ti awag mo, Joanna, honey, my love. Kumpat ka na imbag, tapatarayag iti kastauna iti motorsiklo, honey. Ay na, inayadam na ang Freddy. Di mo unay partakan dag pataray. Relax ka lang ka di, honey. Di ka agdanag, tanasanaya kon nga agmotor. Basic lang ang ito kanya. Ang di mo matpaspasan, Di mo pa'y kayat? Tapno makadanon ka adagos iti papanam, honey. Oo! At dalugan na masabat na. Pagpaigit ka, Freddy. Wen, danag mo na ya. Ha? Ha? Jack matan may turong ti manibela. Ay, turong tani ti rangkis. Nasaya at mata nakapuot ka. Dino ti ayan ko. Adda ka dito'y ospital, Freddy. Wen, malagip konti na pasamak. Anay ko. Nagsakit din. Pero apagik. Anay. Gunog ko naman. Dahil ti maal. Ala ti babaero akaskan ka. Apay anaaramid mo ti kastoy kanya, Freddy. Limad kayam alipliputan na. Ay ko. Pakawanan na ko, Silvia. Impay ko amin apamatagkan pa na nga sikasukan ka. Awan ti amo ka nagkurangakan ka. Hanggang apay anaaramid mo tinang lipot kanya, Freddy. Apay! Sorry, bakit? Aglo na ka nagbasol ka. Basol ko ti amin. Sorry no nasulisod ka iti sa bali, babae.
No saan pasamak ti kastoy ka. Nalapit nga agtultuloy pa ilang ti panang lukluko yung kanya. Pakawanan nak ti Diyos. Ngam agyaman ak unay. Gaputa saanan anak kalasat dayjay ajuanay ti panaka-aksidenteo. Anya ti kayat mo asawan, Sylvia. Natayan ti kabit mo. Kat iniyawid dan ti bangkay na. Nalapit aday tuyan ti wagas ti Diyos. Tapno agsina kayo iti babayem. Kat may sardang matan ti panang liplipot yung kanyak. Sorry, bakit? Sorry, no nasuliso ka. Sabay ko ma. Tama pa kawan na. Sorry. Igarik. Nagbalbaliw ako. Sana na maulit, boy. Promise. Pakawanan na ka din na. Bakit? Pangasim. Ay ayatin ka. Unay-unay. Ay ayatan ka man. Iso pakawanan ka, Freddy. Nasakit ti naramid mo. Namruming bawlat na ti asikan ka. Sana kas ka rin na ti manglipat. Kan mangawat iti naramid mo. Gamikarigatak, Freddy. Pilitak nga iwaksi ti sakit tinakam ko. Ipagpagapok kiti anak ta. Agyamanak, bakit? Nagtanok ka nga agayat. Ikarigatak tigbimbag. Tapno masulnitak na itinagkurangak ka na kayo iti anak ta, Sylvia. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagimbagak matlaeng, ngam saan akon anagsubli anagpasada. In pamanihok iti sabali ti taksimi, kat ita, tultulungak langan ti asawak iti rinugyan na a negosyo. Pagyamanak matunay, gapo ta inikkan nakpay ti Diyos iti may kadwa abiyag, tapno siguro masulnitak ti nagkurangak iti pamilyak. Kat ita, agad adal maten iti elementarya ti kakaisuna nga anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Freddy. Ken ka pagayam, Freddy. Nagasat ka, gaputa pinakawan na kaadagos ti asawam. No sabali lang siguro, amangan no pinanawan, wenno sininaan nakan. Sapay kumatag balin nga adal daytoy kadagiti amin adumdumngag. Liklikan tayo ti agaramid iti saan anasayaat, tapno awan to ti pakadusaan tayo intundumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam, Freddy, ket pagyamanak unay ti inkapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Winston.
Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilingad na kumalatan itinagan a Winston. Tubuak ti probinsya ti Nueva Vizcaya. Jakmat bagbagkatan ti bukod ko atugaw. Ngam nasing petak a tao. Agisam-isam aklaang gapo tama nagbabainak. Daytoy pa'y siguro ti maysa a makagapo no apay analakayanak a baro. Aging nga adimteng ti babae a nakariknaak iti ayat. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Anya ngay ti planog ita, Winston, anak ko. Agsubli ka pa'y kadeja abroad. Pampanunutek pa'y nga rod, nanang. Napaadal mo matagdag iti dua kakabsat mo. Awanan ti panunutam. Oras mo't siguro tapno asikaswamon ti bagay anak ko. Anya ti kaya ti asawan, nanang. Danda ni 40 ti taon mo. Apay no mga asawa ka matanak ko. Asikaswam matan ti panangasawam. Ha? Ni nanang met. Alangan matapilitik ti mga asawa. Kat awan met nga rod ti asawa, Ay kamangkita ka iti mabalin mo nga arman anak ko. Apay awan aya. Awan met nga rod ti makita apakarik na iti ayat, nanang. Saan sapay anak pakita ti ited ti apo apara kanyak? Ay kakaanon tupay ngay anak ko. Mapanan ti tawan mo. Ay ka dumteng tulat ta siguro, ananang. Ang no talagang awan. Ay kat aklonen tayo na ti panagbaak ko. Awan. Sige, tayo bagak kininanang ading ko. Bye. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo, anak ko? Ni Rowena, nanang. Imbagam ko taagawid na mo dito'y balay. Saan da makaawid? Tadda trabaho na, nanang. Ay, manipod na ki asawa ti kabsat mo. Manon nga agawid dito'y balay. Ay, kat talaga kastaan, nanang. Ijay mo't nga roden lugar da bayaw Raymond tayan ti trabaho na. Kan may sa? Adayo ti lugar da dito'y ayan tayo. Ay, huwan matkit di Ay, anya nga itimbagan ni Rowena. Apay nga imawag kang ka. Kasangay ka no ni Lance Inton bigat. Agaw awis mait. Kaya tiyo tamapantayo, nanang? Si kalatan ti mapan, anak ko. No iti da ito'y akinabakit ko. Ay na, jakon kabalan ti agbiyahe iti adayaw. Ang mga numaulawak ka dyan mo lang ma-enjoy ti agpasyar. Sa bagay, narigat mo't ngagpaiso, napilitan nyo tagbiyahe. Nala, siyaklat nga roden ti mapan. Tapno awan may ibagbaga ti kabsat ko. Una, idaanon mong tulatan ti panangkablaaw ko iti apo ko, anak ko. Tulungan ka natin. Ay, sige man nga rod, Manong. Kat agyaman na. Awan na nyaman na ading. Sa dino abanda ti kayat mga pagtugawan. Uray itilatan pinakalikod, Manong. Sige, anong awan samot tan bakante ijay? No kayat mo? Agkatugawtan. Ha? O sige, Manong. Isun samot laangan nga agpaiso ti ayan ti bakante atugaw. O sige, agtugaw ka nga roden. Tay kabil ko tibag mo dito nga to. Sige, Manong. Kat agyaman nakmanan. Damag ko nga dagaya man sabsabo nga Winston. Ha? Asino mat nga itinakadamagan nyo iti day tananang? Ay na, naglapayag ti daga, anak ko. Asino nga'y matinagasat abalasang asabsabo nga manakaw. Tagtagari ka din, nanang. Ibagak to, inton aklonen na kon. Tika di balasang anam-amaw idinapan ka ija ayan daading mo Rowena. Ay, sus!
Talaga chismosa na dyan kabsat ko ah. Awam matinakas na, anak ko. Naistorya na laang mate. Ang lalaing nga mahti agarab. Iti kasta, hadang tumatan manugang kau. Imbag lang akad kadwak tuma dito'y balay no kasjay amapan kayo ang trabaho. Ni Nanang nga talaga. Ay sus, di kang kapoy-kapoy anak ko. Lumakay kan kunak manan. Masapul ang mga asawa kabatan. Iti kasta, maaw-awer ko pa'y matadag iti agbalin nga apukukan ka. At ako makidawakan ka, Winston. Anya dayta, Joyce? Tulungan na ko, ma. Anya a klase at tulong ti kasapulam? 2 bulan nga minan ajak nakabayad dito'y boarding house ko. Kinapod na, papapanawan da kon dito'y. Jakmat nga minan nakabirok iti trabaho. Manipod nalpas ti kontratak iti sigod ang nagtrabaho. No kayat mo, di sumurot ka ni Jabalay. Ijay kan ngagnaad. Ha? Saan nga taan nakababain kadag iti dadakkel mo? Saan? Di ka madanagan ta na singpet dagiti dadakkel ko. Ay na, agyaman ako na Winston. Ad namanan nga ay ayatan ka. Awan anyaman na Joyce. Pagrebengak timang tulong kan ka. Gaputan nobya kakit nga rod. Nanang, tatang, iso ni Joyce. Tinobyak. Agmano ak nana. Kaasyan na ka ti Diyos, balasang kaw. Agmano ak tata. Kasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Ay, si kagayam ti kanayon nga istoryaan ti anak may. Ah? Pudnaw ti ko na ni tata ang balasang kaw. Sangkay dayaw na ti kinapintas mo. Banag a pudnaw mait. Agyaman ak nana. Saan lang nga napintas ni Joyce Nanang? Nasingpet pa'y. Kang ronani ti amin, na a babae. Ay kat nagasat ka ang arno kasta anak ka. Launay tatang. Nay. Apay nga niya aggal-gal ka ba't balasang kaw. Adama washing machine. Isu ti aramadam, tapno saan ka marigatan nga aggal-gal. Ah? Saan ang nana? Basit lang ang matoy labaan. Mabiit lang ang daytoy. Wanagam ka babain kan ka balasang kaw. Si kamat ti aglablaba ka dagiti kawas may. Awan rumbang apagdanagan nyo, nana. Syakit ti ati agbain kada kayo. Ngamin, papakpakanak lang ang dito'y balayo. Ay na, awan rumbang apagbain ang balasang ko. Saan kumaakas ta ti panunutam? Ngamen, nobya na ka ti anak may. Iso nga ibilang da kamatan kas anak may. Banag apagyamyamanak matunay, nana. Awan pa'y urnong mo aya, Winston anak ka. Ha? Ay ko. Ang damat basitan tatang. Apay ka di. Anya nga iti plano yo kan ni Joyce. Agkasar kayo tanay. Agdandan na kayo matin. Kurang pa'y nga minti ornong ko tatang. Saan pa'y nga umdas dayay apagkasarmi? Ay na, saan mat amasapol nga ang grande ti kasaryaw? Uray jay simple lang ngamin tinapatag, agsimpa kayo. Awan matkit di Ay, amom matang dagiti kakaroba tayaw. Nagatayl dagiti dilad Basit labanag ang makita ket ikanda na dagos iti kaipapanan. Wen nga rod Isu ano siyak lang ti masuraw. Nasaysaya at no agkasar kayo. Uray simple lang akalay sa anak kao. Sige, takasaritak to ni Joyce may papaniti day taabanan, tatang. Nasapan sa unay ti kunam apan nagkasarta, Winston. Ha? Ne, apay?
Saan ka pa'y kadi nakasagana ang makiasawa, Joyce? Saan mat nga iti kasta? No ti pan nakiasawa, ready akon. Ngamno da ita kasar-kasar. Uray saan sapay laang. Ha? Ni, apay ngay man. Basta, aguray pa'y kumati kasar. Makauray mat da ita, saan ka di? Wen ngam ka sa nun, no agsikog ka. Kut, agsikugak latan Awan mat parikot iti da ita. Ngamin, amok mat adinak panawan. Saan ka di? Katuan anya ngay aga po apanawan ka. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Joyce? Ngamin, ay ayaten ka unay-unay. Nadlaw ko rin magsak ni Winstown. Manipod dimtang ni Joyce iti biyag na. Pudno day talakay. Nadlaw kumutlaang day ta. Inspirado pa ya. Nagsapang agaw-awid manipod iti trabaho na. Sala nga day ta. Danda ni minalampay nga napasarabo na iti asawa na. Wan nga raw. Nadungumat ni Winston Kasla nasingpat mat ngamin nga agpaiso ni Joyce bakit? Ay word. Siyak amis mo ti makapanagnak iti day talakay. Talaga na singpet ni Joyce. Nagagatpay. Kahit nakasaritam ka din di anak ta. No kaano ti plano da pa nagkasar. Agurnong pa'y kano ni Winston lakay. Kurang pa'y kano nga minti urnong na. Sa bagay, hanggang saan matamasapol abongga ti kalaysada. Ti importante, makaaladan iti papel da. Tapno maibagamat tin alegal ti panagdanada. Isumat ti ibagbagak iti anak ta. Kat kuna na mata kasarita na ni Joyce. Urayan ta, no anya tinapagsaritaan dalakay. Masikugak, Winston. Na, agpaiso? Wan. Yes! Yahoo! Kamaudyanan na. At danton anak ta. Yes! Ay na, pinaragsak na unay iti dayta nga imbagam. Among Joyce, jak mailadawan ti kasta unay akin naragsak ko. Manipod dimteng ka iti biyag ko. Aging ka itama si kugkan. Kan nakarkaron tupay siguro, no ipas ngayon ti anak ta. Agyaman na, Winston. Gapokan ka. Rimagsak matibiyag ko. Iti likodan ti ado arigat kan liday ang nagdaldalanak iti kalabas. Talaga siguro ada ti intuding ti Diyos para iti tunggal maysa. Nalabit akas ta, Winston. Ikarik, di kan tupulos paldaangan iti sidong ko, Joyce. Oh, at iti sweldo kita abulan, bakit? Mala, idunin mo. Agyaman na, tamaitalak mo kanyak ti sweldom. Nga oray saan tapay ang nagkalaysa, Winston. Siyempre, rumbang laang asikati mangigam iti sweldok. Kan maysa, kasarlaang ti kurang kadata. Tapno ako na talaga nga agasawatan. Sa bagay, di kagdanag, tano siyak ti mangiduling iti kwarta. Mabibiit ta makaurnong. Naimpunak namin. Sa anak akas kadagiti daduma di ta agastadora. Nadlaw kumat nga rod day bakit? Iso at talaga ang nagasatak. Takas kan katinted ti Diyos akabinulig ko iti biyag. Agawid akpay lang iti lugar mi, nanang. Nagpakada ka kadik ni Winston, balasang kaw? I-text kun tulatan inton madamdama, nanang. Sikat ti makaamaw balasang kaw. Agam inton ano nga iti panagsublem. Diyak pa'y amo, nanang. Basta i-text kun tulatan kin ni Winston. Sige, awagan mo no i-text mo tulat tangarudan ni Winston. Wan, nanang. Agan anad ka, Wine. Sapay masikog ka. Wan, nanang. Di kay madanagan. Kabailak ti bagit. Winston lakay, amangan mo mabalin mo ti aglon iti trabaho. Ha? Ne, apay Joyce. Pangan ano may ti kwarta? Kasapulan ka nung amin ni nanang ko ti kwarta.
Para iti pang tuition ti inaudi akabsat ko. Ay kat mangkisay ka pailaan iti ipadpadulin ko nga urnong ta. Ay, kuha. Saan ang mabalin lakay? Para iti umadanin a panaganak ko daychay. Kasayam laang bakit? Saan mo mat nga ito damin? Ay saan Naka-reserve daychay para iti masakbayan ti anak ta. Aglong ka laangan lakay. Ta iso ti pabulod takin ni nanang ko. Agawidak iji lugar mi inton malam, Winston. Ha? Ano Kau-awit mo lang iti na panalawas Ita, agawit ka manan? Wan, ta mailiwak mat kin ni nanang ko. Wen ang masikog ka. Saan saya at ti kanayo na panagbiyahem? Anya nga tano ni nanang mula ang ti pa umayom ditoy? Saan ang mabalin ta makumikom ni nanang ko? Di ka kadiagdanag, takabaulak pa'y matiag biyahe. Okay akla ang Winston. Bakitin ni nanang, dinan kabaulan ti agbiyahe iti adayo. Iso asyaklatan ti agawid. Kuyugan kalangan nga rod amang sarongkar kan kwa na. Saanan, syaklatan. Sayang mat ti maaldawam no aglangan ka iti trabaho. Daimbagban ta nakapasyar kayo anak ko. Wen ata saan kayo mat ngamin a makabiyahe. Iso ada kamin ti imay nanang. Ay nahaba nagapakaragsak kag unay anak ko. Ket, ayan nga di asawa ni Manong Winston. Ay na, kanayon nga agawin di lugar da. Danda nilinawas nga agbiyahe. Ni, apay nga saan aya masikog? Word, masikog nga road. Ay sus, matagtag ati sikog na no biyahe a biyahe. Ibagbagak mat. Agam ipilit na latamat ti agawid. Kunapay ni Manong mau akuyugan na. Gamde na makayat. Sapay nagadayon sa tilugar da. Anya kano ayang amin ti awidan na igjay. Mailaw ka no kaninanang na. Ay sus, bagaan yo tay tantan na pailaang ti panagbiyahe na nanang. Ibagayo taurayan na pay ama ka anak santo agbiyahe. Amangan numatagtag kat aganak na di na oras. Narigatan. Madanagan ak nanang. Awan mo ni Joyce. Inawagam ka din? Uno tinexam? Wen, ang out of coverage mo ti cellphone na. Anya? Ni, apay nga tangay. Madanagan ak nanang. Anya nga tano surutak lang ni Jay lugar da. Ang mumaya ti turturungam ijay, kadi ka pa'y matnap-napan ijay lugar da. Agdamag-damag ak tuy jayan ananang. Ha? Ni, ada tao anak ko. Ay, amang ano ni Joyce day tananang. Mabiglaan! Kumayan! Ay na, agyaman ak ta simangpat kan Joyce. Amom ka di nagdandanag akan ka. Manong aldaw adi ka makontak. Pasensya kan Winston. Awan nga min signal ijay lugar mi. Masapol ama ibirbiro. Di ka nagbiyahiwan. Agtalinaad kan dito'y balay. Uwan Winston. Dakil nga minan ti tiyan ko. Medyo marigatan ako nga agbiyahe. Urayat latan dito'y balay ti panagpas ngay ko. Ay na, lalaki ti impas ngay mo bakit? Lalaki ti inauna nga anak ta. Nakalukluk mag nga ubing. Uwan nga ron. Isumatlagayang anarigatan na anang ipas ngay kan kuana. Nagdakil mat ngamin. Uwan nga ron, nakasalsalun at nga ubing. Ay, anya nga tano pagbalinag a Junior? Makamukalatan Winston. Adaamin kan kapangitang. Sige, Winston Junior nga rod ti panagan ko. Pakiawat mo man ti cellphone ko sa dawagan. Ha? Asin ti awagan, bakit? Awagak ni nanang ko. Ibagak ang nagpasngaya kon. Ay na, kurang daytoy. Nayunampay, Joyce. Awanin nanang. Day na ang tiigam ko ang kwarta.
Lalaingam ngamin ati dumiskarte kin ni Winston. Tangiwat yun nanang. Ang mga nuad na makangag kada kayo. Laglagi pam adakkel ti porsyento ti utang ta. Ang mga numaibalod ta no agkapoy-kapoy ka. Wanan. Ala, agawid kayon. Tasya kung ti makaamo nga agdiskitar. No kasta, si kagayam ti kadenden na ti sigod nga asawa, bro. Ha? Sigod nga asawam ko na, bro. Ni, aguray ka man. Lawlawag man ti kayat mo asawan. Siya ti sigod nga asawa ni Joyce. Oh, anya? Kayat mo asawan? Adan asawa ni Joyce? Wen, kat siya tita. At daduang anak mi. Angam, di ka madanagan. Sa anak nga imay ditoy, tapno agi skandalo. Ha? Awan mo't kit di plano kamang sublikan kwan. Kinapudno na, nabayagan ang nagsina kami. Anya? Dahil tatipudno, bro. Angam, kita ma, di mo unay ti agtalagkan kwan. Nang runa no maipapan iti kwarta. Isu ngamin ti may sama kagapo ti nagsinaan mi. Anya? Yaw awat ko amin na sweldo kan kwana. Imbagak nga agurnong para iti masakbayan to dagiti anak mi. Nang runay to nagadaldan ton. Ang insuksugal na lang gayam ti kwartang inintet ko. Anya? Dahil tatipod no, bro. Diyak lang mo, no nagbalbaliwan, naumaak nga minan iti kasdyan nga ugali na. Iso nga insin akon. Damag ko nga'y darumda ka no, gaputa saan ang nakabaybayad, kadagiti nakautangan na. Nasaya at matasim mangpet kan, Joyce. Ni, apay kasta nila nga, Winston. Kaslam akong ungat ka man. Sino ko mati maragsakan iti inaramid mo? Winston. Apay ang naglimod ka kanyak. Apay adi mo yung pagpagaakasado kagayam. Apay! Lukluk ko naglagayam. Winston. Di ka nagindidian mo. Nakasarita kong tisigod ng asawam. Kukwartaan na kulaang gayam. Sana po no dayta. No sana po no dayta. Ayan nga rod ti kwarta nga ornong ko. Kun ayan ti inlon ko. Ayan na. Winston. Pakawanan na ko man no nagulbudak. Sorry. Pumanaw kan dito'y palay. Kun awan pulos ti alaam akagawaam. Agraman ti anak ko. Ibatim. Winston. Pugsatan tandaan yaman a relasyon ta. Lipatin na kon kat lipatin kamatan. Pumanaw kan dito'y balay. Kat di kanton agpakpakita pa'y. Panaw! Diyos ko, italagpon kan ka ti amin. Kidawag nga'y kanak ititib ka ti pakinakang. Amang sarangit ka na ito'y apandubok tibiyag ko. Sapay la ko nga. Tamalasanak da ito'y amapaspasarak kita, Diyos ko. Si Kanti makam mo kanya. Di mo ko maipalubos. Ako makuyak. Di na kami kumabaybayan iti anak ko. Diyos ko. Nasaysaya at siguro no mga sawa ka. Iti kasta, adamat ibilang ni Tonton kas pudpud no nga inana, manong. Ay na, bay amon day ta nga asawa ading ko. Ada kayo mat nga antina. Wen ang may mayatlatan no adamat asawa, manong. Ay na ading ko, awanin iti panunot ko ti mga asawa. Tilaangin anak ko, ti priority kiti biag ko. Sapay adda ko maiyam amok abalasang ken ka, manong. Ay katiyam amam lata ading ko. Awan madakis na kat no bilang. No adda, di dumteng tulat na.
Basta siya. Naragsak akon. Ngamin, at dati anak ko apang ibukbukak iti atensyon kan panawin ko. Umdasan day taragsak ko, ading ko. Daytoy mati pruweba kuno pamanaknak ko, asaan nga amin alalaki ket babaero ken manloloko. Ngamin, adamat dagiti babae alalakero ken manloloko. Isu apa nagkunak ket patas laeng. No adda dagiti makuna a single mother, adda kami met a single father. Ita, dakkelan ti anak ko. Pinmusay metten dagiti dadakkel ko. Isu nga adda iti poder ti may kadua kabsat ko ni Tonton. Agad adal daytoy kabayatan ti kaaddak ditoy balasiw taaw. Daytoy man ti padas ko may papan ken ayat. Toy pagayam mo, Winston. Ken ka pagayam Winston. Agyamanak itiing ka panang ibinglay iti kapadasam pagayam ko. Kunada ati ayat ket kaslamet laeng sugal. No nagayat ka ket inayat da kamet swerte ka. Ngem no nagayat ka ket inkalang da ka, malas mo. Angem saan na akayat asawen amapukawan kan itinamnama. Luktam latta ti pusom nga agayat manen. Anya ti ammom, amangan no iti may kadwa nga ayat mo ket isuntumeten ti makuna akagasat mo. Alakastan pagayam Winston, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iting kay panagdangay. Naimbag nga orasyo amin patgan mi adumdumngag. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Rosalia ti San Gabriel La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Rosalia. Malaksid nga istrikto ni tatang ko pasig pay alalaki dagiti tallo akakabsat ko. Jak amo no maysa kadagitoy ti rason wenno makagapo no apay nga awan pulos nagar-aram kanyak. Mabuteng dangata wenno talaga nga awan pay lalaki a nakasirpat kanyak. Wen Miss F, maysaak kadagiti makunkuna nga NBSB wenno no boyfriend since birth. Agingga an amok ti lalaki a nakainlavak. Rugyak man ti agsalaysay iti sinmurutak iti kasinsin ko ngain matindar iti maysa a kasar. Kastoy man dagiti pasama. Umay ka, tamapantag to go iti salunan kasinsin. Anya nga di aramiden ta ijay kasinsin. Ay kat mapantaag tugaw tamakisala ta. Ay, kwa. Jak kayat kasinsin. Si kalatan ti maman. Agbati ak dito yan. Anya, ay saan Napinpintas matlaeng numapantaag tugaw ijay. May mayat ijay tada silaw. Madidito itanasipngat. Ay na, amo matadyak makisalsala kasinsin. Isu nga rod nga ibagbagak amapanta makisala kasinsin. Ay na, saanan? Amangan maawan mangisala kanyak numapanak agtugaw dita salunan. Nakababain. Ay sus, adu ti babaros ditoy. Sigurado akasken kaadayo ti kayat da nga isala.
Iso nga umay kan, taag kuyog ta kasinsin. Mabain kasinsin. Awan rumbang apagbainam, takuyugan kakit nga rod. Bumakit kan abalasang, ngam di mon sapay napadasan ti makisala iti kasaran. Ha? Ala, umay ka, tamapantay di salunan. Tapno masirpatan da ka, dagiti babbaros, dito'y lugar may kasinsin. Siyak ni Miguel. Mabalin ka di mat amaamuan ti madaydayaw anagan mo, ading. Rosalia tinagan ko, Miguel. Uray di na kun awagan iti ading. Ngamin, panagkunakit agkatawan ng talaan. Okay. Nalakaklaang mata kasarsarita. No day tatikunan, di iso, Rosalia. Agyaman ak, Miguel. Taga-ano ka ngay? Di ta kabangibang nga ili. Sika ngay. Agpada tagayam. Sa anak madla nga taga ditoy. Di mayo kami laan kadagiti babarkadak. Kasinsin nga minti may sa abarkadak tinagkasar. Kasta ka di? Wen, balasang ka kadipay? Ha? Balasang ka kadipay kuna. Ay, kuha. Uwan, balasang akpay, Miguel. Baruak pa'y mat. Mabalin ka di amaala ti cellphone number mo? When no ti Facebook account mo? Mabalin Iyak mo ti cellphone mo. Type ko ti number ko. Kastamat ti Facebook account ko, Miguel. Miguel, kaya't nakakanwa kasarita ni tatang ko. Ha? Ne? Apay ka no? Anyat ibaga na kanyak? Diyak mo Nalabit kaya't nakakasarita. Adalaan siguro kaya't nadamagan kan ka. Kasta? Wan, imbagak ngamin nga agar-aram ka kanya. Ay, sus. Di naksamat kaya't ni tatang mo aparakan ka. Di ka agdanag. Siyak ti makaamo kan ka, Miguel. Ala, umay ka. Mapantay ti ayan ni tatang. Taga-ano ka? Di ta kabangibang nga ili, tata. Armam ni Rosalia nga anak ko? Oon, tata. Sigurado ka kade. Baro ka pa'y. Oon, tata. 100%. Singgalak pa'y. Hanya nga iti trabahon. Kwa. May saakla nga nano mo aman nalon, tata. Nga madumot ti kabalak nga ramidan. Kas kumaiti agmaneho, agkarpintero. Kanda dumapay, tata. Adda baboy mo. Ha? Adda lugan mo. Kwa, tata. Sumumpat ka dagaos. Tapno amok no adda no awan. Di ka agsarimadang dita. Adda ka di baka. Nunwang at tarakan mo. Kwa. Adda balay mo. Awan, tata. Ngam uray no kasta. Napod no ti panagayat ko itanak yo. Ay, pasensya ka. Gamang sapol ka lang diti sa baling armam. Ha? Di ka nagsubsuble diti balay me. Anya? Saan ka mo't siguro atulang barok? Nalawag mo timbagak. Agawid ka. Kat di ka nagsubsuble diti balay. Ha? Mang sapol ka lang diti sa baling armam. Naawatam. Nagalas mo't tikas jay apa nagsasaum ka ni Miguel Feliciano. Awan ti maday ka nagiti imbagak Celia. Mayat kit dia. Tapno saanan ngagsayang iti oras amang sarungkar iti anak na. Ay unay kan. Panunutem kumamet nga damet rik na jay tao ang masakitan. Ay na. Awanan ti adupay sa Celia. Apay. Saan pa'y lang ay analawagkan ka. Ajak kayat na jay Miguel para iti anak na. Apay, si kaaya ti baki asawa. Anak ta jay masaknan. Kakaiso na pa'y mat nga rod na babae.
Iso ang masapol nga ro na pilyak ti umdok para kenkwana. Wan Ti kayat ko, katay agnam ay to ti anak ta. Kanagbiag to akas la prinsesa iti puder ti pakiasawaan na. Ada ayamat kasta. Handa, tada kayat ko a pakiasawaan na. Daimbag dayay, tabak nang. Ipaasawam ti anak mo, iti di na ba't ay ayatan? Ayat-ayat dita. Bay-bay aman ta ayat. Tinapatag. Napintas to. Ti agbalin na biyag na. Feliciano, Di nakbibiyagan. Tamok tinasaya at para iti anak ta, Celia. Sa dino tinagkapwam, Rosalia. napanak na kidate, tatang. Ijay. Sino ti kinadate mo? Dayjay ka de, Miguel. Wan sino pa'y kumangay? Kat isumat nga ron ti boyfriend ko, tatang. Anya? Boyfriend mo ko na? Wan, tatang. Boyfriend ko ni Miguel. Agayan ayat kami. Oh, talaga natangkad ti ulam. Di mo't imbagakan ka. Di mo ak-aklunan na jay, Miguel. Ha? Sinaam na jay lalaki. Tawag tinapinta sa masakbayam iti may saman nalo na kaskenkwana. Oray manalon laang tanagagatmat. Kan maysa, adu ti mula na. Awan ti kasiguraduam iti nayta. May mayat jay baknang kanagsusweldo iti binulan. Ta nakasigurado ka napintas ni masakbayam. Napintas ka, anak ko. Di mo ko masayangan ti kinapintas mo iti may salaga mandalaw. Ni Miguel ti ay ayat at tatang. Ay, sana pabalik. Sinaam na jay, Miguel. Tada pangyasawakan ka. Anya? Mayat na jay. Tada mabalin na. Baknang. Ado ti kwarta na. Sigurado nga agnam ay kanto iti dandana. Anya? Sino matidakdak kamatan niyo, tatang? Basta. Ikuyog kong to dito balay. Tapno makapagam-am mo kayaw. Asilo ayat ibagbagam nga iretom iti anak ta Feliciano. Kanayon mo nga ibagbaga nga adda ipaasawam kenkwana ngam awan mat may pakitam. Kunkunam sa laeng mat nga adda tapno sinaan na laeng ni Miguel. Adda nga roon. Kuyog to dito balay apaba na sumangpait. Busy pa'y kanong gamin ita iti trabaho na kay. Iso adi pa'y makapasyar dito balay. Anya trabaho na aya. Negosyante. Di ko sipay Anya? Ne, nakamamuam ngay mat iti day talaka eh. Ay basta. Saan na masapol na maamuam. Na, imbag ano baruday tatao. Ay katuan. Siya ka mismo ti makapanagnak iti dayta. Certified single ni Richard. Nasingpat matlaang. Ay siyempre Ireto kaya mo't iti anak ta. No sana nasingpat. No agsasao ka, kasla sigurado kan kadagita nga ibagbagam. Kay talaga mo na sigurado Celia. Ay, uray kumamat no awan nobyo dya anak ta. Ay na, nobyo lang dayta. Saan da pa'y mo't nga agasawa? Saan da pa'y mo't ang nagkasar? Iso ang mabalin da pa'y tagsina. Saan kayo pa'y nga kakaida? Tanay, saan kayo pa'y nagkalay sa baraw? Uwan, tata. Awan matdakas na. Tagayan ayat kami matan ka ni Miguel, tatang. Uwan mat ngagpaiso, tata. Di kayag danag. Tadyak matlukwan ni Rosalia. Baruak mat. Iso ano bilang man tagsikog. Ikasar ko nga ikasar ti anak yo, tata. Ay, oray pa'y. Basta saan kayo pa'y nagkakaida. Ta saan kayo pa'y mo't nagkalay sa. Kumusta kayon ka ni Miguel, kasinsin? Okay laang mat kasinsin. Isu na laang tapilpilitan nak ni tatang amakisina ka ni Miguel. Anya? Ne, taapay mat nga pilpilitan na kaamakisina iti nobyom, kasinsin?
Ada ka nula kay abak ng akayat na para kanya. Anya? Ay ayatag unay ni Miguel. Iso lang ti lalaki anak kariknak iti kastoy. Iso ano mabalin. Jakon kayat ti makisina kan kuana. Ay kat ibagam dayta kada angkel ka ni ante kasinsin. Iti kasta, di da kan pilitan ang makiasawa iti sabali. Imbagakon kasinsin. Ngam talaga nga ipilit ni tatang ti retreto na kanyak. Mariribo ka nak nga rudan. Jakon amo ti aramidag. Mapampanunot ko paikit din ti makitaray ka ni Miguel. Tinasayaat, kasaritam laangan ni Miguel kasinsin. Ibagam ken kuana ta ikasar na kan. Iti kasta, awanan mabalinan ni Auntie Celia. Di ka pa irumrumuar ita. Ta sumangpot ni Richard, Rosalia. Anya? Manjak kayat. Ni Miguel laang ti ay ayatag. Iso laang ti kayat ko, tata. Ay, saan man na natangkad ti ulam? Ni Richard ti kayat ko aparakan ka. Tatang. Napipiaday jay ta negosyante. Ado ti kwartada. At apay balay kan kutsina. Isaw ti dimtad. Makitam ti kutsina. Nagpintasan ka na. Napintas to ti agbali na biyag mo. No isaw ti pakiasawa ang anak ka. Ha? Mala, umay ka, tenta sa bata ni Richard. Naimbag nga oras mo sa Richard. Naimbag laangan. Tanadaan ka matlang iti oras nga umayag pasyar dito'y balay. Ay, isugayam ti anak ko ni Rosalia. Talaga gaya manalapsat ti anak mo, Manong Feliciano. Hello, Rosalia. Hello, sir. Siya ni Richard. Pudno gaya manapintas ka. Di ka tungtungan nga dita. Makiamam mo kan akin ni Sir Richard. Awan kayam. Adain sangput kumamakmakan. Diyak maawit. Mabalin ka diti agpatulong amang ibaba. Adong amin dayjay. Ay, uwan sir. Sige, tulungan da ka na bang ibaba. Anya kamutan lakay. Lakay mat gayam ti ibagbagam nga ipaasawam iti anak ta. At talda ka ba siya? Saan ba't nga iso sila kaya? Laklakayak ba't pimanak nga adayak? Kanuray lakay, tamats manimay. Feliciano, Anang ti ubeng, nulusok mo ti bulsa na, alaman? wala. Ngam, kasano nga ron apagasawaam ida, kat di mat kayat dya anak ta. Agin-agin lang dayay. Kaya tinatumot lang ni Sir Richard. Siya ti makambaw. Rosalia, apay ngay may kadito dagus ko? Kuha Miguel, pastor ka na kumapay pangaasim. Anya? Ang... Ilamang na kuma, dyan kaya ti agawid. Anya? Asino ti Dinta? Miguel, sweetheart. Ha? Asino ti... Asino ti Dinta, kunak? Ada ka di sa nga ilita, sweetheart? Ay, awan, sweetheart. Adala ang damdamagan na. Numero ti may sabalay. Ay, kasta ka di? Ala, agsubli ka nga rudon dito eh. Agur-urayan ti taraon. Uwan, sweetheart. Ulbod! Rosalia, danggan na kumapay. Pangasim. Agpalawagag. Awanan tinaskan nga ipalawag mo, Miguel. Dita ka. Mabit lang. Rosalia! Rosalia! Sa dino ti ayan ni tatang, nana. Nagpaili tayo agsapa, di pa'y simbang pad. Agam, amangan lupawi dan dayjay.
Apay ka di anak ko. Kasarita. Taibanganan iti DJ a Richard. Tai kasar na ko nana. Anya? Kasar ko nam? Manulaang nga aldaw anagam-am mo kayo. Ang kasar kayon? Kan may sa, di mat ada ni Miguel Anobium? Awanan nana. Nagsina kami. Anya? Kasano da ita? Basta, no sumangpat ni tatang, ibagayo kan kuha na ti imbagak nanang. Oh, agyaman at takinayatnak nga uray lakaya kon, Rosalia. Sana problema ti edad, Richard. Ti importante ka tagin inayat ta. Kan, gwapo ka mahit nga oray lumakay kan. Oh, agyaman na kiti panagapresyar mo iti kinataer ko, Rosalia. Di ka nanag, ited ko amin na kidawam. Basta manukot ka, amakitin na kanyak. Agkasarta pa'y sa tanto agdan na, Richard. Agkasarta pa'y kunak. Iti kasta, mabindisyonan mo at ti panagdan nata. Oh, kuha, Rosalia. Pasensya kan. Ngam di ka mabalin nga ikalaysa. Ang apay, Richard. Kasado akon. Anya. Dahil tatipon. Ngam, uray no kasta. Nakasagana ka mang tadite amin kan ka. No lakit dita umanukot ka makitan na kanyak. Itilikodan ti kinaadtan pamilyak, Rosalia. Nabayag nga inururay ko ti lalaki, ngagbalin ko maakat ako nainay ko itibiyag. Ngem no kasano ti kinapartak na adimteng, isumatlaeng ti kinapartak ti pannakapukaw ko. At dagayam sigod akadandan na ni Miguel. Nagabrod laeng daytoy, ket idinagawid ti babae, nagsinublian damat laeng. Gapu iti sakit tinakam ko, pinanggap ko ti agibalas. Iso ang nagdarasudosak anang ibaga ka ni Richard nga ay ayatak daytoy nga uray saan met. Kayat ko at talagan ti paikalay sa idiken kwa na. Iso na laeng takasado met gayaman. Jak met kayat ti agbalin akabit. Iso ngayon babawik ti amin. Ita, balasang akpay laeng ititawan ko a 42. Aging galangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay tiing kapanang yornos para iti pannakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Rosalia. Ken ka pagayam, Rosalia. Alakat talaga siguro met aday tatigasat mo itinagan ni ayat. Ngem di ka maawanan itinamnama. Ubing kapaymat, luktam ti pusom nga agayat manan. Di mo paidaman ti bagim gapulaeng itinapalabas mo. Patsyak adumteng tumatlaeng ti lalaki apudno ang mangayat ken mangipatagken ka. Alakastan pagayam, Rosalia, ket pagyamanak matunay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.